Талгын көйгә баҫып залға король һәм феяның инеүе, матур күлдәкле ҡыҙҙарҙың кадет егеттәре менән парлашып бер рәттән уҙыуы бәләкәс ҡыҙҙарға ысынында әкиәт донъяһын хәтерләтә. Сөнки бындай байрамда улар тәүге тапҡыр ҡатнаша. Барыһына күҙҙәре ниндәйҙер мөғжизә көтә. Ҡыҙҙар, беҙҙең менән әкиәт донъяһына сәйәхәткә әҙерһегеҙме? Готовы? Байрам ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Әхмәткәрим улы Авзаловтың ҡотлауынан һәм ҡыҙҙарҙы принцессаға бағышлауҙан башланды. Байрамда ҡатнашыусы ҡыҙҙар һәм уларҙың әсәләре әйтеүенсә, барыһы ла сихри төш кеүек, сөнки был сара әкиәттәге кеүек күркәмлекте һәм тылсымлы матурлыҡты хәтерләтә. Ҡыҙым Алһыу менән килдек. Был сараға беҙ 3 көн элек әҙерләнеп килдек. Шул тиклем ҡыҙым көтөп алдыҡ ошо байрамды. Ярата, ошо былтырҙа беҙ Уфаға барҙыҡ, Өфөгә, ошо байрамды үткәрергә. Бында быйыл Сибайҙа үткәрәбеҙ. Бик оҡшай беҙгә. Рәхмәт инде ошондай беҙгә саралар үткәреп торғандар өсөн. Беҙ Баймаҡ районы Темәс ауылынан килдек. Ошондай сараға эләгеүебеҙгә беҙ бик шатбыҙ. Йыл һайын ошондай саралар үткәрелеп торһон. Балалар бер-береһе менән танышып, аралашып йәшәһендәр. Гүлдәр күрше тарата, әсәй мине ярата. Гүлдәр күрше тарата, әсәй мине ярата. Бындай саралар мине оҡшаны. Һәр бер ҡыҙҙа бала саҡтан ысын балға эләгеү һәм үҙеңде принцесса итеп тойоу теләге йәшәй. Бөгөн уларҙың хыялдары тормошҡа ашты. Байрамда ҡатнашыусылар белдереүенсә, улар бында яҡшы кәйеф менән ял итә. Әйтергә кәрәк, бындай сара республикала Карина Хәбированың булышлығы һәм активистар ярҙамында яңынан тергеҙелә. Бөгөн беҙҙең ҡалабыҙҙа мөмкинселектәре сикләнгән ҡыҙҙар өсөн шундай матур сара уҙғарылды, Бал принцесс. Ҡыҙҙар өсөн был сара бик мөһим, сөнки улар бында үҙҙәрен кәрәкле итеп тоялар. Ҡыҙҙар был саралға килеү менән улар үҙҙәре мөмкинселектәре сикләнгән булыуға ҡарамаҫтан үҙҙәрен кәрәкле итеп тоялар. Уларға иғтибар йәлеп иткәндәренә улар һөйөнәләр. Байрамдың икенсе өлөшөндә ҡыҙҙар өсөн төрлө оҫталыҡ дәрестәрендә ҡатнашып, һәләттәрен асыу һәм үҙҙәренә тәжрибә алыу мөмкинлеге лә булды. Ойоштороусылар билдәләүенсә, физик мөмкинлектәре сикләнгән балаларға бағышлаған бындай саралар үткәреү артабанда дауам итәсәк. Зөһрә Дәүләтова, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.